So hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hinkhe tini wngkha khai chwng a iknai swtwi bwlai o. So tabuk wngkha khai swtwi bwlai kholnai, swtwi borok bo kisa kholnai. Hinkhe norok nai tongdi ang bai baksa, hinkhe tho himwi thanglaiyano. Hinkhe watwi ni jora ba iko watwi ekdom tini watwi wasuk kha chini yango, norokni yango bo da wakha, wakhwna kha khaio je, chini yango onek wasuk kha, chini nok rok si pura asta twi twi wng thang bai kha. Hinkhe tabuk khe iko swtwi bwlai mo khe chikon sa bari chini nok gana o. Hinkhe oro swtwi bwlai, swtwi kaijak tongo, hinkhe oro chwng swtwi bwlai tei swtwi borok bo kholnai. Hinkhe norok bo nai tongdi chwng swtwi bwlai, swtwi borok bo kholmani. Hinkhai tabuk khe to iko swtwi bwlai kholbai kha, tabuk khe iko mo a ready khaijak, hinkhe mo khe swtwi borok bo iko chikon chikon khe rabai kha, hinkhai mo hinkhe moso gura khaikha, moso phekogwi, khe mo khe piyaj gura gura khaina kha, hinkhe khe tabuk obono swtwi bwlai bo sui ready khaijak, hinkhe ba swtwi bwlai o tabuk rwlai rwuaino norok bo nai tongdi haidi tho. Hinkhai iko tam tam rikha naidi. Iko berma kisa ri rikha maknwi swk, jete a rogo berma riwi chakha khe ang khe mane kisa bahai, mane komijago, a o kisa berma rikha hwnkha khe a bahai aswk wngya ta, hwnkhe a chikon hwnkhe to mo kisa bahai wngya de ba kisa, tai se mo khetoni a do local a si, tini chini parani dara. Chwngno phalwi rw phaio ta, mane chwng sajak bono jephuru watwi rok waui a rok mankha hwnkhe chwngno phal paidi hinwi. Hinkhe iko jotono ready khe iko swtwi rikha, som rikha, hinkhe ri paibaikha hinkhe tabuk iko thok kisa ri rinai, thok kisa ri paibaiwi erpore bono tabuk mix khainai chwng. Hinkhe norok bo da amtwi khe thokjak, egwi amtwi khe swtwi bwlai o, je emne khai to chwng Tiprasa rok to amtwi rok ekdom mane chawi si obas haya diba. Hinkhe je chana muchungnai rok norok bo try khe chai mano. Hinkha khai tini hinkhe chwng mo emne khe a local a rok ma chaya balok suka haya diba, mane tamo sanai lakaji obo to daily daily maya ble, hinkhe jephuru watwi wao twi to oro taklai bosoro to onek twi watwi, o maising, maising habwi paikha hinkhe no jephuru sachwlang phaikha hinkhe watwi mangsi wasuka, hinkhai a rok bo kheto rogo khai tongbaikha hinkhe ba iko. Chwng khe to pai si masa o romwi bo chai manjajaya. Nogo bo chwla bwsa kwrwi bwrwi bwsa mang si hinkhe ba. Khe iko tabuk dolnai, dolmani nai tongdi norok. Amtwi khe dolo. Hinkhe dolwi pas soi bar swk dolma pore o khe bono tawa hai khe ba jekunu karai phano patla, karai patla phano wngkha, aro rogo phano riui hor flame kom khe ri rikha hwnkhe khe onek mane motom khe bahai phaio hwnkhe jephuru iko bukur rok mane mo swtwi bwlai rok khamphuru aphuru wngkha khe phirok phirogwi rina nango ta. Khe norok nai tongdi, ang khai tongmani hwnkhe ang bai baksa norok bo nai choya sak nai tongdi. Hinkhe background awaj khe to phai tongnai do, because watwi onek khe wai tongo. Hinkhe watwi bising bising si ang video khai tongo, amni bagwi norok kisa awaj khnanai watwi ni. Hinkhe abo bai kha khaio norok problem wngjak glak. Hinkhe so nai tongdi. Hinkhe. Iko tabuk khe swtwi bwlai dol bai kha emne khai do, friends song ang bo rwngya do, hinkhe agi o ma song cherai phuru rogo igi cha rwma nugo, hinkhe chini nogo bo arok mane amtwi khetoni arok kasaya baluk kha ba, hinkhe ma chaya baluk suka hinkhe tini khe chai nai ano hinwi khlai naimani ang niji sak no khaio, tangwi hinkhe nogo bo kebo kwrwi watwi sek sek, hinkhe khlai ani hinwi iko, hinkhe norok nai tongdi. Iko low flame o ri rikha, hinkhe low flame rikha iko tabuk khe Kisa khamsro khamsro bahai wngkha hinwi phirok rinai kisa. O bisi phunukliya norokno, norok bo selejagano hinwi naikha hinkhe seleya de bana, mane aswk video kolokma hinkhe selejagwi thangbaio. Hinkhe amoni bagwi iko tabuk khe kariui khuloknai, khulogwi norok naidi bwtwi bahai tora thokno norok kisa nai naidi. Emne khai to ang bo first time no khaio, hinkhe ba ang bo nainani no belai excited, amo no iko khulogwi tongo. Khe norok bo naidi. Bwtwi wngkha. Iko, hinkhe iko naithokka na, mane naithothok wngwi tongkha, chabo mane chawi bo thogwino hai wngwi tongkha. Hinkhe iko norok bo nogo try khai naidi. Hinkhe je saimiya rok je emne khai to chwng Tiprasa bwsa hinkhe to sai manani nango haiya de ba, chini chamung si amtwi. Chwng se amtwi rok khe mang si chao haiya de ba bisi ba. Hinkhe please ani video no like khaidi, subscribe khaina ta pokdi, je kwtal phainai rok please, please, please subscribe.